Pamiarsa, wusan katampenin pinih becik, Dinas Pertanian Buleleng mastikayang pinyungkan minular inucap sampun prasida katampenin. Sangkaning pikobet punika, kebijakan lockdown ternak ring desa terdampak resmi kawangdeang. Duaning asapunika, lalu lintas ternak kalih desa punika kantun kawatesin. Kepala Dinas Pertanian Buleleng, Gede Melandrat maosang, asil seseleb pinih anyar ring Desa Pejarakan miwah Desa Sumber Kelampok, Kecamatan Grogak, nenten kapanggih wenten panglimbakang kasus anyar. Kawentenan sampi sane sadurungnyane kajantenang positif cacar sapi, rawi mangkin sampun seger. Melandrat maosang, keberhasilan pengendalian LSD kasokong antuk metode sane becik, rumasuk ngicenin obat saha nyelehin vektor penular sakadi legu miwah buyung. Pengobatan sane kalaksanayang antuk nyemprot obat macampur toya ka awak sapi miwah kandang. Obat yang bisa menanggulangi termasuk juga sumber dari penyakitnya itu, yaitu lalat dan nyamuk. Di seluruh kecamatan kami punya petugas poskeswan, satu dokter hewan, bahkan ada dua dokter hewan, kayak di Grogak itu ada dua dokter hewan yang kami tugaskan setiap saat bisa memandu KIE-nya. Jadi komunikasi, informasi, edukasinya bisa. Yang ketika ada gejala lewat desa, lewat masyarakat di desa tersebut bisa menginformasikan kepada kita agar cepat bisa ditangani. Pamargi inucap becik antuk naes kawentenan legu miwah buyung sane salami masan sabeh dados faktor utama nglalahin virus LSD. Tios penyemprotan, peternak mangdane ngamargiang pengasapan kandang antuk nambakin kawentenan legu ring sasih sabeh. Yadiastun lockdown ternak sampun kawangdeang, Distan Buleleng kantun nyelehin becik distribusi sampi. Dane ngelingang malih peternak mangdane nenten makta sampi saking dura desa, yening durung kaselehin ring baga kesehatan, tur setata ngemit kebersihan kandang. Pinyungkan cacar sapi utawi LSD kauningin nenten nglalah ka angga manusa, nanging pinyungkan inucap sida macolang ekonomi, mawinan sayan kaonnyane kesehatan sampi miwah adolan ternak. Yasri Yuli, Bali TV.